Nay, sabidong matay tay gemuka ka. Agsabido nga kaon, sa Pasig apan nakapaay kan ayat ni masagsagrap kao. Anya? Laklagayan kan, ayat pailaan ti pagparparikutam. Ay unay daytan kaka. Sarbag kayaw akabalay kaw. Anyat problema yon tay. No personal na gamit. Saan nga bibiyangan? Dito'y lang ti pangidul-duli na kiti sa gaya ikaw. Nawang mo dyan. Nagipanan niyaw. Ket not na ditabuok yaw. Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Inggagaraman mo saan, daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kan iti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O neretan kaka. Naimbag nga orasyon amin kagayin. Sakmay na, adto'y pa'y dagiti kablaaw. Thank you. Kablawan tayo man nga ron papagayan. Da John Clifford Solanyo. Pa-shoutout man manong kadagiti madama nga agbabaraha kano. Da melody naida jingjingken gaplong. Pagtadida ka ikot ta. Maricel Concordia, always listening here in Riyadh. KSA Ma'am present. Thank you. Ni Jasmine Rivera, happy listening always manan. Ay, unay daytan kaka. Rodalina Sagid, excuse me. Listening here in Singapore. Kumusta kay amin dito Singapore papagayam, dagiti mang tartarabay, iti daytoy drama tayo. Rika Calixtro, new upload again ma'am. God bless always. Thank you. Arlene Palentino, Naimbag Arabii Ma'am Jor. Salamat sa new upload always. Listening here in Kuwait. Thank you. Edmar Sibal, always listening here. And Toronto, Canada. Thank you. Kumusta kay amin dito papagayam? Kastamot ni Balik Provincia Vlog. Hi! Yaman na ka Ate Jo, na oray kumutlaang tay upload mo. Jak maiturog no jak mangeg nga umuna to'y drama yu unay daytan kaka. Ala, thank you so much. Balik Provincial Vlog. Kan siyempre kada kay amin oray ni Pagayam Felice Culias na imbag bigat yung ma'am Jor listening from Hong Kong. Kat kastamot na imbag bigat aldaw kan rabii. Ni Ana Lorzano, good morning. Tayong lahat wow may katmananti stress agyamanak. Man to'y drama yung ma'am sir. Thank you Pagayam. Al and Kathleen Umayas, ha. Paunayan dagitay Marites, sa dalata ugali ti Pilipino-Pilipina. Wan, puno dayta. Ni Geraldine La Rocco. Ado ti kasta. Kablaw man dito yung Hong Kong. Wan, kumusta kay amin dito Hong Kong? Amin, listeners tayo dita. Thank you so much kada kayo adumdumnog dita. Cynthia Gomez, na imbagarabii, Ma'am Jor. Thanks sa new upload you. Always listening here in China. God bless. One, kata agyaman akmat kata kay amin dita. Al and Kathleen Umayas. Dagitay lang Pilipino-Pilipina ti Marites dito Hawaii. American people sanda kasta. Kababain. So, agareta kita antapay dito banger. Baka dapay dito. Molly Masdag. Nyapay. Edmar Sibal, pagyamanan tayo amin dagito papagayam. Arlene Palentino, na imbagarabii. Maricel Concordia, Rika Calixtro. Okay, John Rabanzo. Nyati ko na dito'y. Ajay kumada kayo amaboy. Adan to. Thank you. GRBs, Blessed Saturday, Ma'am Jo. Happy listening always in Kuwait. Nagkita tayo, pay.
Siguro na ibasa amin. Thank you so much kada kay amin as supporters, kada kay amin as subscribers. Sabi ko matag tultuloy dito apan narabayo, ti dito programa tayo. Kat no datihan mi nga mai-upload. Ano sa nyo latan nga denggen pay dagiti na-uploaden nga hanyo pay nga nangangag. Pagyamanan unay papagayam. Nay, dagitay nadakamat tayo nga pa nagbabaraha. Saan kayo nga pipinos na papagayam? Agay-ayam kayo lang. Manipod, iti Triple R Productions, isagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel, ti pakasaritaan anapaulwan. Dagiti asar, dito'y programa tayo, unay daitan kaka... Apay lakay, gaputawanan ti lockdown, sumambut kamot ta na rumwar. Nakabangbanglo ka pay. Ken, apo, kasta unay ti pormam. Paporman ka nga rod, bakit? Nagtal na ka man. Am-amukan. Natural nga amunak ta asawa nakit nga rod, amang ipatpatagkin ka. Sapay kuma. Ni, talaga man. Apay, di mo patsyan. Bad record kan. Di mo laglagi pan tinapalabas, bakit? Tama ka, pabangungot. Si kalaang ati mabangungot. Saan kanyak ta nadalusak nga gingaita? Diyak lamukan ka. Eh, nadalusak mo ito na, bakit ta? Nalabaan nga rutag. Sige, tayo na kaon. Papanam. Indak agsinger di tadaya. Kalpasan na. Agdiretso ak idiili agumatang itin na imas asidam. Sweet kamot basit, lakay. Saan labasit? Dakkel. Ken kasta unay, ti panagayat ko ken ka, bakit? Ay, tinimar siya. Mapantalukwan. Si Kalatan, ti mapanmang hotel kinkuha na. Bagig taon no maminsan. Sige ron, nanggaras kami na lukwan na nasaran. Ang mapikong na dagos. Isang araw na kay ayok mo't nga asaray. Awan maramit ka, isukin man asaran. Anyat ibagam aya kan kuana. Ibagak nga adda kayan ayat nila kay na manala. Sigurado, amamati na jay. Ada record ni Redain, may papaniti kasta. Ay gamlay, ang nadama, ang mga no pagkisiwan na ka. Saan? Seryoso ka mga iba ka? Iti kasta, nakapapati. Gagat-gamat ng Marsya. Nakadaldalusan pero bayan niyo tinamayap. Isuk-sukat na nga samat nila kayo mo. Saan mo ten? Saan mo ten ko nam? Apay, insukat na kayo din. Katuan mat. Ngam nagbabawian nan. Patyam. Ha? Anya ti kayak mo asawan? Kat no nakita kijiling ada babae. Akain inisam na. Anya? Patyan makbar siya. Saan anam nanin sa nakita ka nagkuyo na iti dadya babae. Atindog tibok na. Nariban pa ya. Nagpintas siya. Pudno ka di day tay bagbagam? Ay, joke. Naigalisan ta di lang. Isungag pudno ka langan. Nakitam at talaga wano kalkalubam? Nakiitak na ron. Sumangpet tula ang takitaan na. Isumot lagayam akas taonay ti paporma kan panagbangbanglo na armwar. Ang buri ka pumita. Hindi na pa nataon ti pa nakakitak kadakwada. Laglag kamat. Nakitam lang arudan, ibabawin pa ilaang. Abay, kay kayat mo nga raw, nga sa bali akakoy-koy nila kayo mo. Ti kayat ko, kat maamwak ti pudnuken ka. Nairuangan mon, iso asus tinirem. Saan ka di Marsya?
Ang awan ka lang. Ay, basta. Agsagana dayjay inton sumangpet. Bakit? Apaya na kami suot ka anasang patat. Di mo pa'y laing kuyog nga ginga dito'y balay jay babaim a long hair. Ha? Nakaskas daw kamot. Bakit? Makapakigtot ka. Nalaing kamot nga agartista niya. Ni, anya na kita nasasawang bakit? Papayan, anyat na pasamakin ka. Diyak nga min nakita a mismo kat. Nga bilangan ka rin. Ni, madiday ta nga angaw mo, bakit? Apektado ah. Siyak ti apektado. No masikugam day ja long hair. Ay, makapalusdoy kamot. Awan dakas nga aramid ko. Tandaan nam day ta. Adda, Anya? Ay, madidaytan bakag. Saanan anasayat ti taray ti angin. Diya kon magustuhan. adda kanya ka. Ay, unay daytan bakag. Imayak dito'y balayo. Takayat ko apanuknukan tinakitam. Di ka man lamaangawan, Marsya. Sineryosong matan tinakitam. Naku ma. Di nakdus niya na. Tano mapanuknukak. Nga da pagluklukwan ni Riden. Isinak. Sinaam. Isinak. Isumot. Sinaam. Isinak ti karadkad na. Unak na isinam ti ipos na. Ngunay daytan. Amumeten ni Marsya na imon. Nulukwenda, wano asarenda, mamati adagos. Mas dawak nga rod nana. Aklunag. May diun unana panawan. Nailaw anak. Ngam sana siyak tinagkursunada. Isuna. Ngam siyak kayatan alagipon na dyan. Laglagmet no asino tinang loko kini Marsya. Sumangkalaglag tamamate. Awan san ti talag ti asawak nanang. Nalabarok pasensya amon. Inay-ayat na kangamin unay. Isuan nala kang agim imon. Ngemno saan na kang inay-ayat dayjay. Ay uray ipadawat na ka. Muray daytan nanang. Nay, anda ka madgayam di ti paradaan, Marsya. Juan, adanapan ko ginatang di taili. Siyak mamag ti mangloko ka ni Marsya. Uni kay Marsya, adamot kabusat niya rin na babae. Ada nga rod, apay ayang? Mayat may tilangan ng agkabsat. Ang asam, nag-sweet da. Ang kibkibin da nakita. Anya tila nga ti babae kakibkibin na? Kasala agtawan iti baintay. Awan mo, ti kasta kabsat ni Riden. Agtawon la iti 12, jay buridok da babae. Nanay. Sino ngayon araw na niya babae? Diya ka mo sikat nakakita, dinamag mo kumaa. Apaya pakibiyangak ngay. Anya tamawak no kayan-ayat na mag. Anya? Misuutan nakmanan bakit?
Apay ay nga kaskasta ka. Nagsubli ti sigod a kababalin mong arsab. Anya? Madimat ti kasta pa nagsasaom. Bakit? Arsab ka kahit kailan. Nay. Apay agurguraan nak ngawan gap-gapuna. Gaputan na asam kay ti sabali aragsak. Arsab. Kababain na itang ibagbagam. Mangag ti karuba. Oray pa'y numangagda. Iwaragawag kong tupay. Aguli magkan Marsya. Saanan ano saya dagiti sumsumngaw iting hiwat mo. Makapasuron kan. Guilty ka? Agtala ka man. Makapasuronan ti panagnyungiwat mo. Numasuron ka? Ingkan iti ayan ni Longhair no asino pa'y dayta apada sa iro. Agtala ka ko na. Nabambanugak kasta ti paspasabat mo. Oray patayin na kita nisut kayat mo. Saan ka mutla sa dengan? Patayin na kon! Anak ti Diablo. Di ka pa'y laiper akanyak! Siya kung tipir akam! Diablo kit di. Makapatayak. Amok! Amok! Asyak ti kayat mo apatayan! Ayop ka! Ah, Wanda, nalabos nga men ti panagayat na kun ka. Isu nga guuyungan. ipilit na kit din ti Jack Aramid. Sanak dung awan. Ay, bagtit a babae. Bagtita na talaga. Inak man la idigusan ti pan nakasuron ko kinkwana. Just kikat di. Wala. I-relax mo kit de. Di mo tututupan. Isungarod ngayon nak idigusan nanang. Barang lumamiis ti pinabara na nga ulok. Just kay... Nenay, Marsya, apa yung may karito barangay yun? Idarom ko si animal na lalaki. Idarom ko. Kinikaron. Apa yan? Kinabil na ka. Saan? Ngam imper-aper-ak na. Dagital alikaman me. Naglaglag mo taniridan. Maluwa mo, nagloko-loko. Ada dos pornos dito. Kung saan mo nga ayatan? Alam na ito, maluwa mo. Ang mga nudang ranak no agawidak. Siya, imakamaw. Isti, gudo. Hindi ka man mitaan. No, akwalwala pa yun rin. Na makita mga gwalwala. Kaya man nakaragos talaga ba? Idarom ko ni Riden. Paayaban nyo. Asumbatan na ti pangidarumaktan ko, ana. Nanay, awan mat mangagaw nga rin magnita o nagtibalay na. Ang tao nga digdigos ijayang digripo na. Paliiwak man. Nagpresko ti madigos. So, bayat, naglamis. Nanay, nimot ngayam rin tag digdigos. Just kay. All the girls I've loved before. No. Ora lang kanta. Just kay. Awan mo't agulgulaw. Ay. Pumanawak malangay. Apaya pinayabanda, kapitan. Mangkib-kibur ka ka na, Kurt. Nagipirak ka iti o nagtipagtayangan niyaw. Gaputa maluksawak lahunay, iti pampabasol ti asawak, kapitan. Sana pudno, ti akusasyon na kanya. Pudno, nakita da gudukin istong. Ay ko, inangaw na kalaan. Pudno, ti kunanistong, Marsya. Inangaw na kalaan, ti magat ka matatagaws.
Agniya? Sana nasayat na itang naramidyo, istong, gudo. Sana na saya tikas tangangaw. Mabalin nga ang pinatay ti agasawa iti dayta nga inaramid yaw. Ket si Kamat Marsya. Kasla awan talak mo iti asawam. Makapungtot mo't tawan mo't kinagpaisaw ti pampabasol mo kan kuana. No sabali na dayta alalaki. Tinuguban na kaan. Ang made ti lalaki amang dangra ni ta asawa na ta makaswan, mamulta, mabalod pa'y. Makabasol pa'y kanya po Diyos. Madi tinaramid na iti dua at tanod diyaw, kapitan. Laglag kayo mo't adwa, gudaw, istang. Inangaw milamot kap. Magkalos ngayon ng angawat. Anya, awanan kayo iti bain. Kasaron no nagpinatay da. Maidarom kayo Uray pa'y saan daan nagpinatay. Maidarom kayo latta iti kastangay na ramid yaw. Saan mo't akap? Laglag kayo. Kaya tiyaw, tapagtimugan kayo, iti uray la agbuligaw-gaw kayo. Aray, pagtimugam itaritayin. Tapno adagong kunada. Awan manak nakam da. Sige, ikami da. Sana. Bumtak ita ti ulo yo. Syakmat! Sige! Bastos kayo Sige, gunggunayaw. Da kayo mat gudaw, istaw. Saan kayo mat nga mga sara ta madiray ta. Anya. Bueno, ditan gagayem tinaggibusan, ti pakasaritaan anapauluan. Dagiti asar. Padaanan dagiti sumarsarunupay apakasaritaan amay tampok matlang iti programa tayo. Unay daytan kaka. Musical and recording supervision, Giovanni. Isursurat, kaniti direksyon, Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions, isagsagot kada kayo ti Jor Drama Tips TV YouTube channel. Oray daytan kaka.